Ada apa nih? Jadi gini, Po. Aye kesini mau minjem duit, Po, buat berobatnya Aye. Sakit. Pinjem duit. Kayaknya lagi sakit. Iya, Po. Iya, terus minggu ini batuk-batuk terus, nafasnya sesek. Jadi mau ke tabib dulu. Perlu berapa? 2 kepeng aja, Po. 2 kepeng. Bayar tabib mahal banget. Dikasih setengah kepeng juga ya udah kebanyakan. Kasih hasil kebun juga udah seneng tuh tabib. Nya Aye masih kuat jalan. Jaminannya apa? Harus pakai jaminan ya, Po. Iyalah, masa mau minjem duit kagak ada jaminannya bagaimana? Kan kita tetangga deket, Po. Masa kagak percaya, Po? Jangankan tetangga, Ibu. Kalau urusan duit sama saudara.